Bismillahi rahmani rahim. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la ali toolu la aniŋ ali kontoŋolu la. Diyaamulaa doo ye diyaamundiŋ fo jaŋ muŋ keta Yaya Jammeh le naa ti. Fo ɲiŋ ko m be kuma kiliŋ, n lafita puru ka wo le fo ali ye. Yaya Jammeh la naa, a sooneeyaata Adama Barrow le bulu ka tambi lawyer Ousainou Darboe ti. Fo ɲiŋ koolu, n lafita puru ali ye n lamoyi niŋ hakiloo la, ali kana n lamoyi niŋ sondomoo la. Nte be UDP biriŋ 1996, niŋ ali maŋ laa, Abdou Badji fele, niŋ a ye a fele Fo Pootoo juwo to, biriŋ a niŋ Wassa Janneh loota, a fele siiriŋ. Nte mu UDP 1996 le ti. Ŋa kuwo bee le kata puru ka lawyer Ousainou Darboe mansayandi jaŋ. Ntolu maŋ a ke noo, wo to ali a fo UDP ne a 2016 ye, nte ko i ka i faŋo le batandi. Abdou Badji fele, a kita kuŋo le kaŋ, ntolu le ŋa wulu furee taa, wulu furee. Ŋa a ke Brikama sandika to, wulu furee ɲiŋ tantu niŋ ŋa a baa de, nuŋ mooroo ye a fo moolu ye ɲaamiŋ. Niŋ Yaya Jammeh maŋ faa, a kaloo si fili. Bari m maŋ a ke noo. Abdou Badji fele. Ali n lamoyi niŋ hakiloo la de. N ko, fo ɲiŋ koolu, moo doolu bi jee, ali ka a fo ko haa, ali bataata Adama Barrow la maraloo kono le. Bari ali n so de. Mai Fatty niŋ lawyer Ousainou Darboe, wolu loŋ Adama Barrow taa, i ye a sukusukundi atolu fo ɲiŋ koolu kaŋ. I ye muŋ ne fo Adama Barrow ye? I ko a ye ko atolu fo ɲiŋ koolu, ali be balandiŋ ne. Traditional weapon, wo le be ali bulu, ali fintita ali ye ECOMIG kunkoolu attack. Bari biriŋ waatoo muŋ na, Adama Barrow naata, a ye lawyer Ousainou Darboe bayi, a ye Mai bayi, fo ɲiŋ koolu bii alhamdulillahi baŋ, fo ali maŋ alhamdulillahi soto? Woto ali si ali ye miira de. Fo ɲiŋ koolu, billahi wallahi, niŋ ali sonta fo lawyer Ousainou gaɲeeta jaŋ. Niŋ ali sonta a gaɲeeta jaŋ. Lawyer Ousainou Darboe la doctorolu le naata munnu ye a loŋ ɲanta ka i samba Brikama lopitaanoo to. Ousainou Darboe loota Bansang meeting to. A ko doctoroo munnu ye a loŋ wolu le ɲanta ka taa Bwiam. A maŋ i samba Bwiam, a ye i send mintoo le Bansang ka taa, bota Bansang a ye atolu bali. Moo muŋ ye a loŋ a maŋ sii foloo. Adama Barrow keta suntukuŋo ti. I be a baa neŋ na, a te i soroŋ na. I ye a faa niŋ, a te i soroŋ na. I ye a la diinoo niŋ, a te i soroŋ na. Bari bii, moo ye tawuriya kundiŋ fo lawyer Ousainou Darboe, ali ye a je bii i be muŋ ne fo la ali ye. I ko NPP ko doo le loota kuma fo lawyer Darboe, lawyer Darboe ye wo samba police. Ate maŋ sii foloo. Niŋ lawyer Darboe niŋ a siita bii, niŋ a la kuma faamaa, muŋ ne ke la a la? Lawyer Ousainou Darboe ka loo ka microphone muta. A ka a fo a baadiŋo ko ŋa ɲoo tiɲaa. Niŋ ali ye bankoo dii wo la, wo le lawyer Darboe, niŋ ali ye bankoo dii a la, ate le taa mu soojaroo ti, a taa mu polisoo ti, a taa mu SAS ti, niŋ ali ye bankoo dii wo la saama, ali ye muŋ fo, a be muŋ ne ke la, a be ali tiɲaa la fo a te ali tiɲaa la? Woto ali si ali ye miira de. Fo ɲiŋ ko ali si ali ye miira. Ali la saama nafaa, a maŋ tara moo bulu Adama Barrow koolaa puru ali la ɲiŋ saatee develop. Mama Kandeh loota le kuma kiliŋ a wo le fo, a ko APRC maŋ a sindi, GDC le ye a sindi. Ali wo baŋ. Mama Kandeh ye a fo television nomination dulaa, a ko APRC maŋ a sindi, a ko GDC wo le ye ate londi. Woto kumoo banta le ko. Woto APRC breakaway, ali naa naŋ. Ali naa naŋ ŋa jihadoo wulindi. Nte bota naŋ America le. Masiiboo muŋ baraariŋ bankoo doolu kaŋ, ŋa wo le je. Wo le ye a tinna ŋa n na haajoo taa ŋa a tu jee, n naata puru jihadoo. Nte maŋ naa fee, ntolu naata jihadoo le ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Moo ɲoo jamaa le be America de. Moo ɲoo jamaa le bi jee. Bari ŋa n na musoo niŋ n na dimbaayaa le tu jee, n naata jaŋ, m be jihadoo le jaŋ. Puru ka a je ko lawyer Ousainou Darboe, a kana ɲiŋ bankoo maa. Kaatu niŋ ali sonta Ousainou Darboe ɲiŋ bankoo mara, Adama Barrow keta moo ti moo muŋ ye a loŋ sii wo sii be Gambia jaŋ. Niŋ ali ye ali faŋo juubee, ali ka Adama Barrow je jee le. Adama Barrow baa mu Fuloo ti. A baariŋ musoo a ye i dii Joolaa le, Joolaa barindiŋolu be a bulu. A faa mu Mandiŋ ti, a mama mu Sarakulee ti, a la cousinoo mu muŋ ne ti, Seereeroolu. Ali ka nte muŋ je teŋ, n baa mu Suruwaa ti, n faa mu Fuloo ti. N kotomaa musoo be futuu wo la Mandinkoo le. N doomaa ye Mandinkoo le futuu, Mandinka barindiŋolu be m bulu. Niŋ moo ye Mandinkoo maa, i ye nte maa le fo i maŋ nte maa. UDP la AGM Seeka loota jaŋ ne, i ye a miira UDP la number 2. Moo wo moo kummaayaata UDP, i la number 2. A loota jaŋ ne a kuma kiliŋ ne fo. A ko, Mandinkoolu ye wuli, i ye loo Yaa Daabo faasaa. Mandinkoolu niŋ jumaa le be keloo la ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa ali ɲininkaa. Mandinkoolu niŋ moo maŋ tara keloo la jaŋ. Muŋ na ŋa tooɲaa fo ɲaa? Biriŋ AGM Seeka wulita, a ko, Mandinkoolu ye wuli, Mandinkayaa faasaa. A muŋ ne laa jee? A ko nte le ŋa a fo, man la neex, a diyaata nte le. Tumandoo hadamadiŋo, you make mistake, i si a fo noo, you know, ali hakkoo tu n ye, n maŋ tawu. AGM Seeka le a fo jaŋ. Bari fo UDP duŋ, suruwaalu ti jee baŋ? A maŋ a fo suruwaalu de. Fo joolaa doolu ti jee minnu ka UDP support saayiŋ baŋ? A maŋ wolu fo de. A fo Fuloolu ti jee minnu ka UDP support baŋ? A maŋ wolu fo de. Ali ye a je i maŋ sii foloo, i be sii fataŋ falsoo le, i maŋ sii foloo. Niŋ ali sonta ɲinnu siita jaŋ, atolu joolaa sekondo atolu minnu be Fooɲi, a be ke la ali fee le. Niŋ sekontuma atolu joolaa, atolu kaatu itolu le be Adama Barrow taa kaŋ, i ka a sukusukundi nuŋ ali kaŋ. Bii niŋ ali siita, a be ke la ali fee le. Woto ali ali ɲaalu yele. Ɲiŋ moo kummaa minnu be siiriŋ jaŋ Fooɲi diŋolu le mu. Ɲinnu te la haajoo taa la, i ye a bula, i ye naa naŋ jaŋ pour que tooɲaa fo ali ye. Ali ka a fo ali be ali la kartee fee la Mama Kandeh le. I ye a je le niŋ a kumata jaŋ wiw. Niŋ Adama Barrow maŋ kuma, Lawyer Darboe wo le jiita kuma. Lawyer Darboe la kumoo ɲiŋ tundoo kono jaŋ. Billahi wallahi, wala ntelu moo si faŋ ntolu ti naa noo Gambia kotenke. Nte naata jaŋ jihaadoo le la. Kaatu nte ti naa la jaŋ kotenke. Luŋo miŋ na ali be siiriŋ, ali ka a moyi i ko Lawyer Darboe jumpta ka taa American Embassy. Ntolu ŋa laa a la koridaa bundaa daa to. Biriŋ luŋo meŋ Lawyer Darboe, ntolu bota a la koridaa, hey, ŋa Lawyer Darboe loŋ ne biriŋ ka bo Brikama ka taa Bakau, paasoo mu dalasi 5. Woto m maŋ a loŋ bii de. Ka bo Brikama ka taa Bakau, paasoo mu dalasi 5. Wo taamoo le ŋa a loŋ. Ntolu le taata laa Lawyer Darboe la koridaa bundaa daa to. Kaatu a ko a ye a moyi le ko Yaya Jammeh le ka naa butoŋo loo. Ala mama Yaya Jammeh noo butoŋo loo. Yaya Jammeh duŋ maŋ a tu hani moo le. Yaya Jammeh soojaroo butoŋo loo. A ye poliisoo butoŋo loo. A ye alkaaloo butoŋo loo. A ye opposition leader butoŋo loo. Hani Adama Barrow faŋo a butoŋo loo. Mune Yaya Jammeh ye a tu jamaa le. A baadiŋo fee, fo a be ɲinnu bee butoŋo loo baŋ. Mune wo ye a tu jamaa le. Ŋa tooɲaa fo niŋ ali diyaa. Ntolu taata laa Lawyer Darboe la bundaa daa to. Lawyer Darboe jump la ka taa Senegal embassy. Hani ntolu faŋ, a maŋ a fo ntolu faŋ, a maŋ sari ntolu faŋ. A ɲoo ke ɲoo te. Ntolu bota a la bundaa daa to. Ntolu ŋa a loŋ ɲaadii le, m be siiriŋ ŋa a lamoyi BBC la. Ŋa a moyi keleleŋ, keleleŋ, breaking news, Lawyer Darboe jump the fence, Senegal embassy. A ko, la ilaha illallah. Ate sakiti ɲaa wo ɲaa ntolu le bi jee, a fo n ye ko m baadiŋ, m be jump, m be fensoo jump la. A buka waa batu. Kee jootoo le mu de. Kuyaa fanaŋ diyaata a ye. Fooɲinkoolu, Fooɲinkoolu, m maŋ lafi ali ke another victim ti jaŋ. Adama Barrow maŋ ali koŋ de. Moo wo moo ye Joolaa maa, ye Adama Barrow maa de, kaatu Joolaa barindiŋo wolu le be a bulu. Fooɲinkoolu mulu, ali ali ɲaalu yele. Breakaway APRC kana naa jaŋ, i be ali neenee la. Wallahi, ŋa n kali Ala niŋ Alkuraanoo la. Yaya Jammeh la naa jaŋ, niŋ Ala Tallaa Mansoo kiitiita, niŋ Adama Barrow gaɲeeta, niŋ Ala sonta, Yaya Jammeh siita le, a ye Jawara baa laa le. Kuwo muŋ ye a loŋ a keta biriŋ Jawara bi jaŋ 1981, m bee ŋa a je le. Bari Yaya Jammeh ye muŋ ne ke? A ye a baa laa ka a ko naa. I la joo biriŋ i bota jaŋ fo bii, i la joo bee fele. I la horomoo fele, i la buuɲaa fele. Woto Adama Barrow ye wo sondomoo soto le. Adama Barrow ye wo leadership quality le soto. Wo leadership quality wo le be a bulu. Kaatu ali faŋ ye Adama Barrow je bii a ka maa ɲaameŋ. I si kumoo siifaa bee le fo a ye. Ntolu faŋ ŋa a tayi le pour que Adama taa ka a sukusuku moo doolu kaŋ. Wala ka a fo la a tu jee. Ntolu faŋ. Ɲiŋ nendiro ali ka muŋ bee je teŋ. Billahi wa niŋ ŋa a kaŋ niyo kuyaa ɲaama Ala le ye a loŋ. Bari niŋ ŋa a fo a ka muŋ ne fo, a tu jee. Ŋa a sukusuku ɲaa wo ɲaa a tu jee. Woto wo le ye a tinna n ka ali ko, m be jihaadoo le la de. Ɲiŋ maŋ ke NPP niŋ UDP la karte foyoo ti de. Ɲiŋ karte foyoo be Gambia le teema aniŋ UDP. Gambia niŋ UDP a be wolu le teema. Woto ali kana soŋ pour UDP ye mara n na kotenke. Wallahi niŋ ali sonta, ali be ke la another victim ti. N ko i ko Joolaa bota Casamance le. Kodi, niŋ ali sonta, ali be move la, ali bi taa Muritani de, a bi naa sii la wo le to, a te taŋ. Ŋa muruta n na faalu ye de. Kaatu Ala ye a tandi le, hey. Yaa Ala subhanahu wa taala, a ye muŋ ne ke? Coalition ntelu ŋa wo le ke jaŋ, coalition, niŋ ŋa a ke. Lawyer Darboe ka a fo le ko haa, niŋ nte maŋ tambi, woto ali Yaya Jammeh tu jee. Kuu wo kuu a ka fo ate rek, ate rek, ate rek. Wo kebaariŋo selfish ta le. Ate rek ate a kuŋo le je. Bari Ala subhanahu wa taala ye a tandi Gambiyankoolu la, m be ali la duwaa jaabi la, donc ali ko ali maŋ lafi Yaya Jammeh. Ali ye muŋ ne ke? Ali ye Lawyer Darboe muta a ye a soroŋ. Yaya Jammeh maŋ Lawyer Darboe soroŋ de. Lawyer Darboe ye luwaa le tiɲaa, mansa kundaa le Lawyer Darboe soroŋ. Bari Yaya Jammeh maŋ a soroŋ. Ali ye muŋ ne ke? Ali ye Lawyer Darboe taa le a ye a soroŋ. Within 3 months, Gambia kaŋo bee keta kiliŋ ti, coalition o loota, Yaya Jammeh bosi. Fo ali maŋ a loŋ ko niŋ Ousainou Darboe niŋ a be nuŋ banta nuŋ bii, bii nuŋ, Yaya Jammeh le be tara la jaŋ hani bii. Hani bii Yaya Jammeh le be tara la nuŋ jaŋ. Ali ye taamaseeroo taa, a ye a tandi Gambiyankoolu la, ko atolu Gambiyankoolu, hey, m maŋ taa kiilaa doo kii la puru a ye naa a fo ali ye ko Lawyer Darboe is not the one. Ali ɲanta ka kiilaa muŋ kii, last one, wo le Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Foɲinkoolu, Foɲinkoolu, Foɲinkoolu. Ŋa ali daani, ali ka Ala niŋ kiilaa, ali ye diyaamu ali baadiŋolu ye. Ali finti naŋ, ali la kayiroo be NPP le. Wallahi UDP la siyo a te beteyaa la ali to. Mama Kandeh te gaɲee la jaŋ de. Mama Kandeh maŋ sutiyaa gaɲee la. Essa Faal maŋ taa sutiyaa la gaɲee la. M be ŋa ko Essa Faal maŋ taa gaɲee la. Woto ali ali kartee tiɲaa bula. Ka kartee fo Mama Kandeh kartee tiɲaa le mu. Kaatu i faŋo ye a loŋ a maŋ taa gaɲee la. Kartee tiɲaa le mu. Woto ali ŋa ɲaalu yele. Ali kana soŋ Lawyer Darboe ye mara ɲiŋ banku na. Lawyer Darboe la maroo ɲiŋ banku na, ŋa a fo le, m be a fo la ali ye kotenke. The first people munnu be taa taki la jaŋ, wo le atolu Foɲinkoolu. Kaatu i be hamiriŋ ali kamba ɲaamiŋ. I be hamiriŋ ali la kuwo kamba ɲaamiŋ. Ali be sii la, ali be a fo la niŋ ŋa a loŋ nuŋ. Ŋa diyaamu m be a deni la jaŋ ne, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ɲiŋ moo munnu be siiriŋ jaŋ, n te ali nene la, n te ali ketu la de. Ali abaraka baake, wassalam. A baraka baake, Docteur Baba.